Number 8. Learn Tagalog directions. Hello, and welcome to our Tagalog language series. Today, we will be learning about Tagalog direction, words, and phrases. These words are essential for giving directions and understanding directions when traveling in the Philippines or speaking with Tagalog speakers. Let's start with the basic. You can use these words to indicate the direction of a movement or to describe the position of an object. Saan? Where? Saan ang bangko? Saan ang bangko? Where's the bank? Dito. Here. Ilagay mo dito. Ilagay mo dito. You put it here. Diyan. There. Diyan lang. Diyan lang. Just there. Doon. There, farther. Doon sa gasolinahan. Doon sa gasolinahan. There at the gas station. Taas. Up. Taas. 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 Nasa taas siya. Nasa taas siya. She is upstairs. Baba. Down. Baba. Ba. Baba. Ang kalsada ay pababa. Ang kalsada ay pababa. The road is downhill. Ibabaw. On top. Ibabaw. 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 Nasa ibabaw ng lamesa. Nasa ibabaw ng lamesa. On top of the table. Ilalim. Under. Ilalim. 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 Sa ilalim ng puno. Sa ilalim ng puno. Under the tree. Malapit. Close. Malapit. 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 Malapit sa dagat. Malapit sa dagat. Close to the beach. Malayo. Far. Malayo. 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 Malayo ang Davao. Malayo ang Davao. Davao is far. Loob. Inside. Loob. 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 Sa loob ng bahay. Sa loob ng bahay. Inside the house. Labas. Outside. Labas. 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 Nasa labas siya. Nasa labas siya. He or she is outside. Harap. Front. Harap.
Harap. Harap. Usog ka sa harap. Usog ka sa harap. You move to the front. Likod. Back. Likod. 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 Sa likod ng kotse. Sa likod ng kotse. At the back of the car. Tabi. Beside. Tabi. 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 Sa tabi mo. Sa tabi mo. Beside you. Gitna. Middle. Gitna. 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 Sa gitna ng dagat. Sa gitna ng dagat. In the middle of the ocean. Kanan. Right. Kanan. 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 Liko sa kanan. Liko sa kanan. Turn right. Kaliwa. Left. Kaliwa. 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 Kaliwa sa kanto. Kaliwa sa kanto. Left at the corner. Abante. Forward. Abante. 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 Abante tayo. Abante tayo. We go forward. Atras. Backwards. Atras. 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 Atras na. Atras na. Go backwards now. Liko. Turn. Liko. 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 Liko tayo sa kanan. Liko tayo sa kanan. Let's turn to the right. Sunod. Follow. Sunod. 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 Sunod ka sa akin. Sunod ka sa akin. You follow me. Great job! Now let's review what we've covered. Saan? Where? Dito. Here. Diyan. There. Doon. There. Farther. Taas. Up. Baba. Down. Ibabaw. On top. Ilalim. Under. Malapit. Close. Malayo. Far. Loob. Inside. Labas. Outside. Harap. Front. Likod. Back.
tabi, beside, gitna, middle, kanan, right, kaliwa, left, abante, forward, atras, backwards, liko, turn, sunod, follow. Excellent! Make sure to practice what you've learned today with your friends and family. Thanks for learning. Subscribe for more videos.